Hello, mga langga, imawan nyo kami, mang-ipo kang amun nga mga tanom sa La Huerta de Solong. Let's find out kung ano ang pwede masulod sa bandi ni Tita. Sa tulad nga tiyempo, barato lang ang kalamansi, 30 per kilo lang. Always available gid dya sa tiangge namun sa Baclayan, adto lang kamo gya, mga suki loves. Ang napang-ipo namun nga tarong nga dya tulad, mga langga, pangkonsumo lang dya danay, way kami anay gabaligya, kay indi pa man gid ti duro ana bunga. Ay manaagyan dya ka tag-irinit. Kang Domingo pa namun dya nga video, amo ran nga indi nyo makita, langga, nga gauran, mara pa dya gid ang lupa kang nagapangmuul kami sa garden. Pero tulad, grabe ra gid kauran, baw maan da lang, daw nasobrahan man. Nami dya ang tarong gisa-gisahon, ukon sugbahon lang na, namit gid dya. Ang latoy, mga langga, ano man ang ginadaha nyo sa latoy man? Amun dya, mas namit dya kung himuon nga Bicol Express. Ang may gata kag makahang-kahang, baw, mabakal gid dya sa akon nga mga suki loves dya sa tiangge. Ang iba man kadya nanamitan kung mag-adobo sanda kahantak mo. May nakit-an pa gid kami dya nga pwede na mabuol nga gabi, nami man dya nga gat-an kag butangan bagungon. Pero kahapon, gindaha ko dya ginat-an nga gabi, 35 pesos lang ang baligya ko. Pero way bagungon kay man nabudlayan ako magtinlo. Yes, para daha ako, pero gaabot man sa punto nga kung kaisa natamad ako maghimos like bagungon sa pagkauti kag ayawan ka ra kahugas para magsinaw ang ana nga tubig. Ang iban, makadaha kang gabi nga dya, pero makatol. Ang secret, according kay tatay, ha, nga dapat gad indakal gid ra ang imo nga kalayo kag indi mo gid paglugayon hasta indi magdaha ang gabi. Never ka gid maglugay, kay kung lugayon mo ran, makatol ra kuno. Kag namit gid ran, mga langga, basta nalupos gid kang gata ang inyo nga ginat-an nga gabi. Manguha naman kami kang gamay da man lang dya bilin kang tanom namun nga mga katumbal, panglakot-lakot lang sa amun nga dinaha. May kuronsumohon man kami dya nga okra na. Actually, ang gagmay nga okra nga ran, mga langga, namit man ra kan-on, bisan way pa ra nadaha. Yes, namit gid ran, oh, ka-crispy pa. Dya, namit, namit. Namit man ang bugnay. Ginapili ko lang dya, mga langga, ang bugnay nga medyo daw dark violet na, kay amo ran nga indi aslom. Duro kuno health benefits kang bugnay nga dya. So, kung may bugnay kamo dyan, mga langga, lantaki na. Another babies are growing na naman, mga katumbal dya, mga langga. Buta na bandi namun, mauli na kami. Pwede pa, ah.